School te a kipatna kipanin ah a laitawp dong nong gualzawhpih tohnate lungdam hi ung. Tuni a ka zak ahi Topa, nangman ah Noah maipha na muhsaknate, leitung siatna tampi om mah ta se leh, paubanna om het lo a, thuman a, Topa, mawhbaknate om lo a, nangmah lungsim ko, nangmah a tonkhopna thute, nong theihsaknate lungdam thu hong ko hi ung. Tuni a ka zak uh, ka kikup uh thute na manpha ahih manin Pa aw, ka nuntaknate uh ah cinga mite na thupha ka hih lai nang un zong nong bih nang deih in thu khempeuh muan nang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suang in Topa Pasian aw. Amen. Tuni a thaksa ban ning masak in ah, ama min phat thei ding a cidam damna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in kong sak deuh la pia hong zang in cih tawh Pasian phatna nei khawm nung ei. Sim leitungah mimang ka piancil pan, sanggah liangvai genthei ka hi. Ahi hang Topa aw, na thupha tuni ciang dong ka nunna nong kem. Nau bang nong kemnate lian lua. Ka nuntakna nang a ding hong zang in, lam nuam ah hong kha in Topa aw. Gensiam thei leng maw nang itna, sasiam thei leng maw thei la tawh. Nong itna leitung bup gen nuam ci. Nangmah nasem dingin hong zang in. Sim leitungah mimang ka piancil pan, sanggah liangvai genthei ka hi. Ahi hang Topa aw, na thupha tuni ciang dong ka nunna nong kem. Ei a pilmawh ding bangmah nei kei. Topa nang kiang ken hong ngai ing. Cik ciang na siang tuang kong tung thei dia. Hai bang kong ngak, pa bang hong leng ing. Gensiam thei leng maw nang itna, sasiam thei Vantung leitung ciktuite le mihingna khempeuh a piangsak kong biak uh Topa Pasian, Topa nong itna le nong hehpihna thuphate kicingin kal khat tawntung nong kem nong cingah Topa tuni na Sabbath siangtho ni nangma biakpiakna piakhawm thei dingin cidamna nong piak man lungdam nong hehpihna siangtho kong phan masa uh hi. Topa tuni in lai-ah hong pai thei na tate tawh a kibangin leitung mun tuamtuam panin kote tawh nangmah biakpiakna hong piakhawm, thu hong ngaikhawm na ta mimal khempeuh Topa kote tawh a kibangin Topa na Sabbath ni thuphate hong buaksuk ta in. Topa a diakdiakin Kawlngam a dingin thu kong ngen uh hi Topa. Kawlngamah ukna buluh ngalkap ngilote hangin liamna baina thahna thuak mi tampi tak om khin hi Topa. Nangman ka Kawlngam a dingin Topa nangman vai hong hawm inla, sisan naisan luannate om nawn loin a sawt loin mipi deihna banga Kawlngam makai hoih, kumpi hoih hong pian theih nadingin Topa na Kha Siangtho in ka Kawlngam uh Topa nangman hong makaihsak lai ta in. Topa ka omna uh ahi Malaysia hong uk kumpi thuneite a ding zong thu kong ngen uh hi Topa. Nangma Kha Siangtho in Malaysia kumpi thuneite Topa nangman thupha hong piaksak inla, ko ngam bela om ngamdang mite tungah ngongtatna, mat le henna, simmawh bawlsiatnate hong neih loh nadingin lungsim hoihna, lungsim nemna, hehpih theihnate Topa amaute lungsim sungah hong ngotsak inla, a ngambel mite hehpih taka mat le hennate hong neih loh nadingin Topa nangman Malaysia kumpite thuneite mahmah thupha hong piaksak in. Tulaitakin leitung bup ah a lauhuai COVID-19 natnate hangin zong Topa Malaysia kumpite hih natna manlang taka ven theih nadingin hih natna dalna zatuite zong a vaihawmnate ah thupha hong piaksak inla, a sawt loin amau ngam mite bek tham loin ngambel mite zong manlang taka hih natna dalna zatuite hong hawmkhiat zawh, hong sutkhiat zawh nadingin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa UN makai officer-te a ding zong thu kong ngen uh hi Topa. Nangman UN makai officer-te thupha hong piaksak inla Topa, ko ngambel um UN ka tawi mimal khempeuh Topa, amaute in ka lunggulhnate uh, ka mai, ka mangatte uh ahi, ka ngamthumna ka vaite uh Topa manlang taka vai hong hawm a, phalte lem a, hih vaite ah Topa hoihtaka hong makaih lampi hong honsak theih nading amaute lungsim sungah na Kha Siangtho in na hong semin, UN card ngah nai lo, a ngak lai UN card nei nai lo mite zong UN card ngah theih nading manlang taka hong vai hong hawm a, lampite hong hong a, UN card tawi nai lote zong UN card vaihawmsakna hong neih theih, manlang taka hong neihsak theih nadingin Topa UN makaite lungsim sungah Topa na Kha Siangtho in na hong semin. Topa pawlpi mite sungah naupai nupite a dingin zong Topa thu kong ngen uh hi. Naupaite sung panin a mina kong lawh thei uh ahi Nu Ciang Bawi nu, Nu Neu, Nu Siang nu, Nu Lun Bawi, Nu Lun nute a mina kong lawh thei uh hi teng hi. Topa nangmah Kha Siangtho in hong ompih inla, nau le a nu a ngil sungah cidam takin hong khangto in, a suah hunte a tun ciangin haksa het lo a hong suah theih nadingin Topa cidam taka khutcing khecing a hong suah theih nadingin amaute a suaksak ding siavuan siamah hoihte zong Topa nangman hong ngelsak in, a kitangsam sum le paite zong Topa nangman hong sik in. Topa dam lo, pawlpi sungah dam lote a ding zong thu kong ngen uh hi. Dam lote sung pan a mina kong lawh thei uh Pa Peter Khai Pu, Nu Deli San, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Thang Khan Suan Kawlpi, Pi Siami Aizawl, Tang Thang Pian Sang, a mina kong lawh thei uh hi teng hi. Topa amaute natna khat le khat zong kibang lo kha dih hi. Topa nangmah Kha Siangtho in hong ompih inla, amaute Topa nangma bawlsa pumpi hi. Topa nangman thupha hong piaksak in, a natna ciatciat panin damna hong piaksak in, amau damnate hangin nangma kiangah lungdam hong koh kikna, tehti panna hong neih kik theih nadingin Topa a lamdangin Topa amaute natna tek pan Topa dam siangthona hong piaksak ta in. Topa thongkiate a ding zong thu kong ngen uh hi. Topa thongkiate sung pan a mina kong lawh thei uh Tang Pau Za Mung, Tang Thang Kap Tuang, Tang Kham Lam Thang te ading zong thu kong ngen uh hi Topa. Amaute tawh na omkhawm inla a omna thong sungah Topa cidam in ah lungnopna a ngah theih nadingin nangmah Kha Siangtho in na ompih ngiat ta in Topa, a sawt lo in ah suahtakna a ngah theih nadingin lampite hong honsak ta in Topa. Pawlpite sungah Topa nangman thupha nong pia, nangma kiang pan ka ngah uh thupha sum le paite sung pan kong khenkhiat uh sawma khatte ahi zongin, lungdamna sumpite ahi zong Topa nangman thupha hong piaksan a khia mimal khat ciat zong sepna bawlna thupha daupainate mazannate Topa hong ngahsak lai ta in sumpite a kizatna Topa nangma Kha Siangtho in zatsak inla nangma ngam a zaisak sumpite a suak theih nadingin Topa nangman hong zatsak inla nangma khutkuang muanhuai sungah Topa hih sumpite kong ap uh hi. Topa, den cianga nangma kammal tawh makaih ding hun hong zang ding ka siapa uh Sia Thang Khek mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla Topa a za a ngaite dingin kilamthakna i thei dingin Topa na Kha Siangtho in a kam a mukte hong zatsak ta in. Hih thu teng khempeuh suan nang muan nang nei lo ka Topa Jesu min suangin kong ngen hong sang kong biak Topa Pasian aw. Lungdam hang ei, tu-in ah hunpi i pai ma-in ah Numan le pawlte in ah phatna la hong sa ding hi. Tua khit ciangin ah Topa kammal tawh thapiakna Sia Thang Khek in hong nei ding hi. Online pan a ngaihsakte tawh nakpi in lungdam ko ung. I neng ngaih i lawmte kiangah zong na na hawmsawn ciat un ci-in ah hih lai mun panin ah hong zawn phapha ung ei. Tuni a i zak late thute Topa sungah kiphungvuna Topa thupha sanna takpi hi dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Pasian in hong kem hi cih la ngaikhawm ni maw? Ai le, Pasian phatna la hong saksak siate nupa, eldate nupa teng tungah nakpi takin lungdam hi. I la ah Pasian in hong kem hi cih ahi mah bangin tuni in ah Pasian i hong kemna tawh eite in ah hun sia kawmkal ah Sabbath siangtho nite a zang thei i hih manin ah, tua hong kem Topa tungah lungdam ko masa hang. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Online pana hong en hong ngaite hi ta leh, biakinn ah ahi thei banga hong pai pawlpi mite hi ta leh, tuni in ah Sabbath Shalom ci-in ah hih panin ah hong hopih ing. Topa in ah Sabbath ni-a a buah thupha eite mimal kim tungah hong buaksuk ta hen. Tuni in ah i gennop thu in ah sermon lamah pai ni in ah, tuni a i gennop thu in ah thulu a kong teel, guah masa ka ngah nai hiam cih thulu hi maw? Guah masa ka ngah nai hiam cih thulu hi. Lai Siangtho mun pen Thuhilhkikna a lian 11, a neu 13 le 14 hi. Sim pah ni. Topa na Pasian uh itin na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh ama na na sep nadingun, tuni-a kong gen ama thupiaknate na zuih uh leh, na an le na lenggah zu uh le na sathau uh na kaihkhop theihna dingun, amah in guah masa le guah nanung a hunin na leitang uh adingin a hong zusak ding hi. I simkhiat Topa kammal a za mimal kim adingin ah khanlawhna thak hong hisak ta hen. Ki-apna khat nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh a kidim, leitung vantung le a sunga omna khempeuh piangsakin, piansaknate sung pana mihingte a hong it ahi ka biak uh Topa Pasian, nangma nong itna le nong hehpihnate kicingin, tuni in ah Topa mawh neihna ta kicing ta khet lo, nangma thuman tangko dingin ah Topa na mai-ah kong din laitakin, ka kicin lohnate Topa nangmah in hong puahpha inla, ka mawh ka khelhnate nangmah in hong sawp siang inla, tuni-a ka gen ding thu le late nangmah le nangmah hong kigenin hong kipulak inla, mimal khat kim adingin ah Topa nangma lamah kilamthakna le kipuahphatna ahih theih nadingin, guah nanung le Topa guah masa a thupitna le Topa guah masa a tang ngeingei, a dongkha ngeingei mimal kim ka hih theih nadingun, nangmah in hih hun sungah na Kha Siangtho in nong ompih ding lunggulhin, ka Topa Jesu min suangin a thakin hong ki-ap hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen. Guah masa i thupit zia tuni in ah kikumsuk ding hi hang. A masa in ah i phawk dia ka deih in ah, guah masa i ngah kei a leh, guah masa i tankhak kei a leh, guah nanung kitang kha lo ding hi cih pen i ciapteh ding tua deih ing. Guah masa i cih pen kham tungah a teng ngeite in thei ni in ah, bang tawh genteh nuam hiam cih leh, lo khua dan tawh genteh leng, lo kivat in ah, kham tungah lo kivat ahi ve. Lo kivat in ah i vat khit ciangin ah, a hal ding kingak in ah kikeusak hi. A keu tak ciangin ah, lo kihal in ah, i hal khit tak ciangin ah khuapi guah kingak ahi ve. Maw, khuapi guah kingak in ah, tua khuapi guah hong zuk tak ciangin ah khai kituh ahi ve. Tua khuapi guah zu lopi in khai i tuh ciangin ah, khai pen malh lo in ah po thei lo, keu lua, lei keu lua ahih manin ah, khaici malh thei lo, po thei lo ahih manin ah, miksi khawng in ne in ah, zusa khawng in ah khelkhia in ah, zusa khawng in khelkhia in ah, i khaici tuh pen mangthang in ah po lo hi. Ahi zongin ah, khuapi guah hong zuk khit tak ciangin ah, lei pen kawt in ah, lei nel ahih manin ah, tua tak ciangin ah khai tuh leng, i khai tuhte pen tua lei nel tawh mal in ah, kidiah in ah, mal in ah, hong mawn in ah hong po pah hi. Tua hong mawn a hong po khaici pen hong khangkhang in ah hong picing hi. Hong picing in ah hong paak in ah hong gah hi. Mate, tua guah, khuapi guah i a nelsak, khuapi guah khit cianga i tuh, khuapi guah a dongkha khaici pen hong po in ah hong picing hi. Tua khuapi guah i cihcih pen guah masa ahi ve. Guah masa kici hi maw. Tua khaici pen hong picing in ah hong paak in ah hong gah hi. A lak hun ma deuh in ah amah i kungte, a gahte, a hoih nading, a limcit nading in ah vitamin kisam ahi ve. Tua vitamin kisam in ah, tua vitamin om kei le pen a paak hangin, a gah hangin ah a gah limci lo, taksa lo hi. Tua ahih manin ah a kung a ding, a gah a ding in ah vitamin kisam kik ahih manin ah, a masa a khuapi guah a zu pen bang hun a zu hiam cih leh, March kha le April kha kikal khawng in ah khuapi guah zu hi. Tua tak ciangin ah a paak, a gahte hong gah in ah hong picin kuan ciangin ah a vitamin ding in ah guah kisam kik ahih manin ah, tua guah pen bang hun a hong zu hiam cih leh, July, August, ahih kei leh August le September kha kikal khawng in ah guah hong zu kik ahi ve. Tua guah hong zuk kik tak ciangin ah, a khai kung a ding in hoih in ah vitamin om in ah, a gah a ding in zong vitamin hong om ahih manin ah, tua khai kungte hong hoih in ah, khai gahte hong hoih in ah, hong picing, hong limci in ah hong taksa hi. Tua tak ciangin ah, tua hong zu, August kha le September kha a hong zu guah pen khai gui khai gah a ding in ah hoih in ah, a lak hun dong vitamin kisam nawn lo in ah tua tawh an kila hi. October kha, November kha khawng in ah an kila hi. A zenzen in ah tua i khai tuh pen khuapi guah ahi, guah masa i cih om lopi in ah, zu lopi in i tuh leh i gen masak a, miksi in ne, zusa in khelkhia i cih mah bangin ah, miksite in ah ne in ah, zusate in khelkhia in ah khaici po lo hi. A po lo, a om lo khaici pen August kha, September kha a a zu guah nanung bangci muh theih ding hiam? Mate, tua ahih cianga guah masa ahi, April, March kha khawngah a zu guah masa, a dong kha lo khaici, a po lo khaici in pen tua guah nanung ahi, August kha le September kha a zu guah nanung pen dong kha lo. Dong kha lo ahih manin ah khaici lak ding om lo hi. Tua tawh genteh leng kitel pen in um ing. Tua hi in ah, tua a dong kha lo khaici pen October kha, November kha ciangin ah lak ding om lo hi. Mate, tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah guah masa i ngah kei a leh guah nanung pen kingah lo ding hi cih pen ei le ei kisittel in ah, tuni in ah guah masa ka ngah nai hiam ci a, ei le ei kisittel ding deihna tawh tuni in ah guah masa ka ngah nai hiam cih thulu hong guang ka hi hi. Topa Jesuh in ah leitungah a vah lai in ah vantung a kah ding ciangin ah a nungzuite kiangah thu khat na vaikhak ahi ve. Thu khat na vaikhak in ah, tua pen bang hiam cih leh, koi lak kimu thei hiam cih leh, Sawltak a lian 1 a neu 4 le 5 kimu thei hi. Lai Siangtho mun sim pak ni. Sawltak a lian 1 a neu 4 le 5 ah, amaute tawh a omkhawm laitakin amah in amaute kiangah, Jerusalem panin paikhia kei unla, Note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a sawt loin Pasian in note Kha Siangtho tawh hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi, ci hi. A gennopna in ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah Kha Siangtho ngak dingin ah a sawlna hi. Guah i cih pen Kha Siangtho gentehna hi a, Kha Siangtho a gennopna hi. Tua ahih manin ah a tomin gen leng nungzuite kiangah Topa Jesu in ah guah nanung ahi Kha Siangtho maw, Kha Siangtho guah nanung, guah masa na ngah masiah uh Jerusalem ah na ngak un, ci-in ah a vaikhak ahi hi. Kha Siangtho nei lopi in ah Pasian thu i gen a, Kha Siangtho nei lopi in ah leitungah lungdamna thu i tangko hangin ah picing lo dih, tangzai lo dih cih Pasian in ah thei ahih manin ah Kha Siangtho nei lo, Kha Siangtho ngah lopi in ah paikhia kei un, ci-in ah na vaikhak hi. Jerusalem ah Kha Siangtho na ngah mateng uh, guah masa na ngah mateng uh Jerusalem ah na ngak un, ci-in ah na vaikhak hi. Nungzuite in zong Topa vaikhakna bangin ah Kha Siangtho a ngah mateng uh Jerusalem ah na ngak uh hi. Tua leh ni 10 a ngak khit uh ciangin ah, a ni 10 cin ni in ah Pasian kamciamna bangin ah nungzuite in ah Kha Siangtho na ngah takpi uh hi. Amaute tungah guah masa hong zu hi. Pasian in ah a guah masa amaute tungah na buak hi. A buak tak uh ciangin ah amaute bangci nuntak hiam cih leh, a beisa hun a a nuntakna luite uh kikhel in ah, nuntakna thak hong nei in ah, khat le khat ki-it in ah, kiniamkhiat in ah, a neihsate uh neikhawm in ah zangkhawm uh hi ci. Kipumkhat ngiat uh hi ci. Mete. Kipumkhat ngiat in ah, a neih a lamte uh zuak in ah, mizawngte huh in ah, a kisam bangbang in ah mizawngte tawh a neih a lamte uh zangkhawm uh hi ci. Tua bek tham lo in ah amaute in ah kha mangthang ngei vei ngiat hi ci. Omkhong thei nawn lo in ah Pasian nasep dih le Pasian thugen dih bekbek khensat in ah tua bangin ah nungta uh hi. Hih banga a nuntak tak uh ciangin ah pawlpi pen khan cihtakin khang in ah Pasian thu um mi pen kibehlap ziahziah hi ci ahi ve. Lai Siangtho sungah i theihsa mah bangin ah thu um mi kibehlap ziahziah hi ci. Pentecost ni a Peter-te i thugenna khawng i muh tak ciangin ah, i sim tak ciangin ah thangah huai mahmah hi. Amaute i thugen pen mi khempeuh in ah, namdangte nangawn in ah amau i pau ciatin za uh hi ci mawk ahi ve. Tua in ah Kha Siangtho nasepna i cih pen, guah masa a ngahte i nuntak zia i cih pen Lai Siangtho sungah kician takin ah kimu thei hi. Tuni in ah eite zong i kisittel dih in ah, i nuntakna sungah, i pawlpi sungah kipumkhatna a om nai hiam? Mete, kha mangthang i vei taktak hiam? Nang hangin ah i pawlpi a khangto hiam? Kei hangin ah i pawlpi a khangto hiam? Ahih kei leh nang hangin ah pawlpi mi a kibehlap hiam? Kei hangin ah pawlpi mi a kibehlap hiam? Tuni in ah i pawlpi sungah tua bang i muh nai kei a leh guah masa a kingah nai lo hi kha ding ahih manin ah, mimal kim in ah i nuntakna sungah kisittel in ah, guah masa ka ngah nai hiam ci-in ah i nuntaknate ei le ei kisittel dih hi hang. I nuntakna sungah hihte a pian theih nadingin ah, eite nungzuite ki-ap danin ah ki-ap in ah, kha mangthang vei in ah, mite tungah itna nei in ah, deihsakna nei in ah, pawlpi a dingin ah bang phattuamna pia thei ding ka hiam? Pawlpi neihsa a ne tum nuam hi lo in ah, pawlpi neihsa a zangkhia nuam hi lo zaw in ah, pawlpi bangci huh theih dih a, pawlpi a ding ah bangci in ah mapang thei dih ka hiam? Pasian nasepna ah pawlpi a ding bang mun panin ah mapang thei dih ka hiam ci in ah i ngaihsut dih kisam hi. Kei hangin ah pawlpi in ah bang phattuamna ngah thei ding? Kei hangin ah pawlpi bangci khanto theih ding? Kei hangin ah pawlpi mi bangci kibehlap theih ding ci in ah tuni in ah i ngaihsut ding kisam mahmah hi. Tua hi in ah tuni in ah hun nanung sungah i nuntak sungin ah i kim i pam ah en leng siatna tampi hong tung ta hi. Hun nanung mahmah hi ta hi. I nuntakna pen bang hun in ah bei dih cih mihingte in ah kithei khol lo hi. Tua ahih manin ah i nuntakna a bei ma in ah Pasian a ding in ah i sep theih khat peuhpeuh sep sawm dih hang. I nuntakna a bei ma in ah guah masa ka ngahna hiam ci in ah i nuntakna kisettel dih hi hang. Leitung i nuntak sungin ah Pasian a ding in ah a manpha khat peuhpeuh i sepkhak pen a manpha pen hi a, leitung minthanna za le panmunte thupi masa lo in ah Pasian a ding in ah na khat peuhpeuh i sepkhak pen a manpha penpen ahi hi. Tu laitakah i zon sum le paite, neih le lam, inn le lote pen vantungah khat beek kikeng thei lo dih hi. Zu le sikhawng a tungte eng kha ding hi hang, eng lo ding hi hang. Amaute na susihte zial in ah sum le pai ngah ziahziah mah uh hi. Inn hoih la hoih tawh om zihziah mah uh hi. Ahi hangin ah amaute in ah Sabbath-te nuamtakin ah zang thei lo uh hi. Nidangin ah Pastor Thang Siang kiangah, ka pu kiangah gen ngei kai ve. Pu aw, bangbang hileh USA na omna uh pen sawt mahmah ta hi. Neih le lam zong kicing mahmah ta hi. Kei kong muhna ah kicingsa mahmah ta ing. Kawlgam hong ciah leucin zong tua tawh nungta thei mahmah ta ding na hih manun hoihsak ta un. Sabbath ni bangtan vei palsat lai ding na hi uh hiam? Tua na thalo sum le paite pen, inn le lote pen ni khat ni ciangin ah na zat man loh hun uh om dih hi. Lamkim lampam ah kipaihkhiat hun om dih hi. Tua ahih manin ah hong ciah unla tua sum le paite tawh Pasian na sem un, ka cih leh, ka pu in ah bangci dawn hiam cih leh, hi mah hi, Thang aw, ahi zongin ah ken na sem zo nawn lo hi. Kei thu hi nawn lo hi. Na pu note in ah na sem ta ahih manin ah na khempeuh amau khut sungah om ahih manin ah ken bangmah khensat thei nawn lo hi, hong ci hi. Hi in ah ka pu note pen ken hopih lo hi. Amau pen kei sangin ah Pasian thu zong tel nuam le a tel zaw dihte hi. Laitan zong kei sangin ah sang nei zaw. Pasian thu zong kan nuam le uh kei sang tel zaw dih hi. Tua ahih manin ah Hebrew sungah bang ci hiam cih leh, thuman thutak i tel khit ciangin ah mawhna i bawl teitei lai leh mawhna a kimaisak nading thu dang om nawn lo a, Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi a cih mah bangin ah, thuman thutak i tel khit ciangin ah eite in mawhna bawlbawl lai leng hell sung tun dih lo ngal thu dang om lo ahih manin ah, ei mimal khensatna hi ta hi, thuman thutak i tel khit ciangin ah. Tua ahih manin ah eite in ah leitung i nuntak sungin ah Pasian nadingin ah i nuntak theih nadingin ah, guah masa i ngah theih nadingin ah i nuntaknate kipuahpha in ah, leitung i nuntak sungin ah guah masa ngah kei leng guah nanung ngah lo ding a, guah nanung i ngah kei a leh hotkhiatna sungah kihel kha lo ding ahih manin ah, guah masa ka ngah nai hiam ci-in ah tuni-in ah mimal kim kisittel in ah, guah masa a ngah kim ciat dingin ah tuni-in ah mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Ki-apna nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh a kidim ka nuntakna tawh hong cung kem ka biak uh Topa Pasian, tu hun tu laitakin ah Topa, hun nanung hi ta a, hun nanung sungah a nungta na tate in ah Ka dinmunte uh kitel in ah Topa, nangmah kong biak dongah nong nainate in kote in phawk in ah, leitung ka nuntak sung un ah nangmah adingin ah a hoihna khat beek a sem man ka hih nading un, guah masa a nang kha, a dong kha, a ngah kha mimal kim ka hih theih nading un, na tate nangmah in hong puah siang inla thupha hong pia in. Guah masa ngah kha kei leng Topa, guah na nung zong ngah kha lo ding a, guah masa ngah kha kei leng guah na nung a ngah kha lo sungah kihel khate Topa, nangma gupkhiatna hotkhiatna sungah kihel kha lo ding ahih manin, tuni in ah na tate guah masa a ngah kim ciat dingin ka nuntaknate uh nangmah in hong puahpha in. Na tate Topa, tu laitakin ah Sabbath zang thei lo in ah Topa, sum le pai ip lah in, nangma thuman thutak thei napi Topa, khensatna a nei ngam nai lo na tate zong Topa, nangmah in a lungsim sung uah khentat zawhnate nong na gotsak inla, nangmah in vantung pana Topa na bawlsa ahi na Sabbath siangtho nite Topa, na mite in na Sabbath sim in ah nangmah vantungah hong pahtawi in ah Topa, Adam khang panin zong Topa hong pahtawi in ah, leitung mite in zong Topa nangma kiang kong tun kik dong uh, na Sabbath siangtho nite Topa siangtho taksak in ah, Sabbath siangtho nite ah nangmah hong pahtawi ding na deihna thu, nangmah in nong vaikhaknate mite in tel in ah, nangmah itna le zahtakna tawh Topa na thupiakte hong zui in, guah na nung Topa a ngah thei mite, guah na nung ngah masak ding a kisapnate uh tel in ah Topa, guah masa a ngah kim na tate hi theih nadingin, tu laitakin ah Topa, mawhna khelhna a bawlbawl lai, Sabbath a palsatsat lai na tate khempeuh zong Topa, nangman na lungsim sungah khentat ngamnate nong na gotsak inla, mailam hun ah nangmah tawh Topa, Sabbath siangtho ni a zangkhawm thei dingin mimal kim thupha hong pia in. Tuni in ah Topa, ka kihanthotnate uh nangma kiang panin hong pai kammalte suakin, a za mimal kim in ah Topa, nangma lamah kilamthakna le nuntak thakna a neih theih nadingun thupha nong piaksak ding lunggulhin, ka Topa Jesu min suangin nong piaksa thuphate lungdam ko-in a thakin hong ki-ap kik hong sangin a vanglian ding bek Topa Pasian aw. Amen.